This is Karbi Anglong. Guys, pini neli nalo do chini ma nanglitum, pini neli Deihori apirthe si do lapen adim kelang ining samu nanglitum ta like thalomso inglong arlok. Lapen neli la bongso atum pachetonglo pini. Di bongso, nangmen pilo ko? Samkling. Pi ako? Samkling. Sam pi ako? Samkling. Samkring po ma? Samkling. Sampring to amen alangli. Ko-an class lo ko nang charli ke? 2 KG. 2 KG, class 2 KG nang ke bongso ante? Class 2. Nangmen ke ante? Rupmili. Rupmili, akur ke? Hansepi. Nang lo school ke helo ma ko nangtum damdam ke ante, bong? Helo. Kodak helo? Dolong ko pulo dolong ke? Helo ma school dam? Adim koson dak dome ma ko? Langroi lang chinglu dam ma chinglu damde nangtum? Ha? Chinglu damde? Phere ma ko? La pini la bongso atum school charli aning hangsi alanglitum ko-an ya khelo pen tame, alanglitum la lang dolong kave lapen tovar kave sitame alanglitum lapu bongso atum tame school thek nai pusi alanglitum ta mane school tame nangdun bomlo. Ave. Dolong do ma ave bong? Ave. Ave ma? De tovar ke do ma ave? Do. Tovar ta sona tovar angse lo bo yo. Tovar ke me avelo bo. Di. Mane lason lo je, mane la lang si kehat nangnang lapen arve kethe to ho, ala arve jang ahut lo pulote, langroi lang thelo pulote, mane osomar atum yo abang sapsap lang. La bongso atum mane la lang kehat aphan ko-an e siksak. Ahut pen ke lang thit pen school dun longle do do ma bongso? In. School dun longle do do ma? In do. Do di. Mane lapu tame non son la Borpung Tarapung arong pen sivet lo lapu along sitame la dolong lapen tovar kave achok pen lapu la lo kacharli osomar atum sitame non kasiksak kachetong nang do. Lasi choningri lo kadokave lapen arleng the atum aphan sitame lapu arong sitame asapso development aphan kevan aphan neli choningri lo. Lapen non son la imuso atum aphan tame lapu atum tame thek nai pu pensi latum ta ko-an ni non helo piklang pu ko nangtum chedam nang ke. Helo lang di. Alang la bongso atum mane ha inglong an non alanglitum dam nanglang la bongso atum di bong. Helo lang bo. Lasi lapulo bongso atum aphan tame nanglitum tame arleng kethe keding atum tame upai do pulote la alanglitum kerapji aphan lapen lapu arong tame tovar lapen development aphansi neli choningri lo. Nangmen chethan thu pame thako? Sampling. Sampling. Nang ke bongso ante? Rupmili. Rupmili. Oh, choro lo.